Toi, utu saile añára uore beót bosór óiye, héñtte lóti añára 78 or lóti lof fai diri, bout dhoilla añára uore simengin ókkol sole bout dhoilla gorí aré. Kintu diyan zaga Mundu ódde Busidong, indare daste tará honodin bái no fare. Indaste maincór hodo backbone, tará añddi hoóde, indaste Mundu Busidong daste añára Rohingya koumolla tará añddi aiccé. Toi 2017 maze ziba óiye, ibar maze tará añddi ar theng asé de bekkún báñgi felai. Hodúnore estemal gorí ore ze jinis goijjé, jinisor zoriya, ei mamala zoriya prai 1 miliyon manúic decóttu niyoli dai aibócce, 7 bosór óiye. Tarár 395 wán hañsahasí gottá fara ókkol furat diya giyé. Toi héñtte hoilde ki, uggwá gurufe attack goijjé Bormare, 25 cán, 28 cán, hoto wán, sakkén ókkol maijjé, kintu maijjé óiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ar kessú hotábattára loiyóre házir óiyi. Rohingya koumore kessú hók adde nahókore forok gorí dibolla mone hoór. Hodún maincóre forisoi dite mone hoór. Añára óito fare no siní. Rohingya koume beci bák siní, ar kessú maincé no siní. Zetará niki no siní, iín óiye de matá asé, mogos nái. Zetará niki no siné, ítarattú han asé, nafang. Suk asé, andá. Gal asé, buk. E manúic íne manúic únore no siné. Ar manúic íne Rohingya koumor honókkan hálaháliyór, Arkanor ma kiyór, Mondu ma kiyór, Busidong ma kiyór, Ekka ma kiyór, Kiyokto Mamra Fattirkilla ma kiyór, iínor honókkan yadgiri, hóborgiri no raké de e manúic ín. Tóile cúkuriya. Yiánttu agottún ziín niki uggúa maincé hoiyé yá, manúic íbaré toó beci bák maincé sinó, ar ziín niki hoiyé íine no siné diya. Manúic íbar nam óiye de Leza Addin Mon. Íba Leza Moddin. Leza. Leza yariya. Tóile endilla Leza yaiye íte, ítattu uggúa báiye interview lodde eçe, íte hotá hoódde, Arkanor hálháliyó zehón fusár loiyé, Arkanor ma Mondu Busidongor mazé eéngorí manúic ókkol Bangladecór doriya hañsar ma tíyari óiye, beci duk far, iínor hálháliyót hondilla óibo, eén zehón fusár loiyé. Tóile íte juab dedde, 25 August óite lóti dóri, Leza yaiye juab dedde. Hóde 25 August óite dóri, becá beci manúic deccán báñgi felaiyé, deccán hótom gorí felaiyé. Mondu Busidong hóde yían lari no faijjíl, yían darar añddi bóli accíl. Buzádde. Tóile ekkú dine 20 30 cúa, 28 cúa foijjonto gáñthi maijjé bóli hoór uggúa gurufe. Hoódde fúinni, soge no dekí. Uçá Lezaiya. Biyadofor fua, biyadob. Tor dulabáiye, tor bóinor zamaiye, tor zíyor zamaiye ende 20 28 cúa ekkú dine gáñthi maijjé, toré daháiyore mara foribó néki? Tui ki óiyoddé Ruáingga koumor? Yían juab diya aissé. Tui ki óiyoddé? Toré kiyólla daháiyore gáñthi mara foredde? Eé? E Lezaiya. Uggúa guruf, uggúa guruf íba honnúa? Eé? Guruf íba honnúa? E Lezaiya. Guruf íbaye dec 25 Ogos óite lóti báñgi félaiyé. Yar baade Ogos macór 4 tarík óite abbar cúru óiye Mondu Busidongoré. Yar age Mondu Busidong yar age gorí féla, Mondu Busidongoré yar age gorí félaiyé, Monduré ya gorí félaiyé. Uggúa gurufe. Óine? E lezaiya. Úça lezaiya. Leza de úça ki Moge há de. Nam uddá hondilla cúndor a. Eé? Tui lezaiya re, tottú de akkol nái, biakkolor fuá, tottú de akkol nái. Uggúa gurufe hótom goijjé hoiyé de. Tor bóinor nek, tor maar nek, arusu ókkolóre di feçái. E, tui kuni silinga, thúnkinna, óine? Iliyaissá, iíne di feçáiyo de tora. Tura di feçáiyo de. Tura mondhúmma di feçái. Dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr bizinesmen asíl de. Cúnar duan, rufar duan, hooror duan, fólanar duan. Iín beggúnottún 50 lak, 100 lak, 200 lak, 500 lak, endila endila thiañ tulá bái. Thiañ luwa báiyoré, thiañgún loiyóiyoré, Bangladecór mazé zaito goi hoiyé de, tuáñra hoiyó de. E lezaiya, tuáñra hoiyó de. Ar honikka no hoó. Tóile zehón giyé goi, Moge SKR gorí diyé. Tuáñra gorá báiye de, Mogor ata. Mog tuáñrar baf ókkolor ata, tuáñra goráiyo de. Ar uggúa gurufe no gorá. Ei, tor soiddó fissane, tor bos hoddúr óiye? Tor soiddó fissane dekkíl né, hane fúnnili né? Thana cókore mariyóre, óine, kukurumure mariyóre, añçur mazé engorí mariyóre, hoilla báñgi félai diyan, tor zibonor mazé fúnnili né? Eé, thana cókot góli faijjíli né? Tor baf ókkol honódin góli faijjíl né? Lezaiyaré hoóidde. Irup decór mazé leidhar súdor de ítararé hoóidde. Irup decór mazé ziíne niki leidhar súdor, íinoré hoóidde hotá iín hanor mazé gom gorí gólaiyó tura. Zodi nogóló de zodi óile, tura honó hálotot turar muk dahái Ruáingga koumor muúntu bidiyo loiyóre nuaibá. Yián tuáñrar wording gorá zadde. Tuáñrar endilla leidhar Ruáingga koumottú yar age hoói féla. Endilla ek foicár loddo modot nolager. Ek foicár loddo modot nolager turar hotá. Turar siyasot, turar thiañ foicá, turar honókkan ham. Ruáingga koumottú ek zorabor, ek cúta, ek fúçar dó modot nolaibo tuáñrar gín. Tuáñrar modot loiyóre Arkanoré kessú gorá foillé, tuáñrar endilla elomdaroré loiyóre zodi siyasot loiyóre zodi honókkan ham gorá foré hoilé, añára nogoijjúm. Hotá buzí faijjó né? Iín hane hane gólaiba, hanor mazé gólaiyóre loiba tura. Turaré dahái gorá foribó. Ei, tura honó hálotot bout din óiye foijjonto tor báiye hoiyé, song gorí gorí Kuran Córif dóri de, tuiyó Kuran Córif dóri dóri hoiyós. Óine? Koumolla ham gorór bóli. Tura honódin YC t, folonat, dosonat, Ruáinggar ekkán nam di faijjíla né? Ei nalayekor fuain. Jahel ókkol. Uggúa guruf hoó diba ki? Guruf íba tor baf. Ó baforé de tui tai hoói faribí. Tor ziyór zamai, ziyór zamai óile tui tai hoói no faribí. Tui tai mata foribó. Tor ziyór zamai. Lezaiya. Uggúa guruf hoó diba, ín beggún tor ziyór zamai ain. Tor maar beçain. Hotá buzí faijjó né? Ki uçain? Ki uça? Hotá de ekkána gorí dó nozanós. Hon siyasotdan kúlot de. Eé? Uçain. Adá bugar nang gorí hotá hoó hoi. Ki hotá zano de tura? Eé? Tura ki hotá zano de? Eé, siyasotdan kúlot de né? Elomdar súdot de né tura? Ruáingga koumoré loiyóre holla besi besi. Hóboroddar. Tura ziín niki, tura foóila cúrut, ei, lezaiya, foóila cúrut, tui zero pointoré dóngco gorá faiyós. Yar baade aiyóre, mane, Mongduré hótom gorá faiyós. Mongdure zole ziyáñta, suk dehá, tui hótom goráiye de yían. Tuáñra hoógguá maincé hótom goráiye de. Ar honikka hótom nogorá. Tuáñra hoógguá maincé Mongdur toónoré hótom goráiye de. Eén tháijjó néki? Tuáñrar baf ókkolóre lagai diyóre, Mog Bormáre lagai diyóre, tuáñra ziyán néki plan goijjó, yían amá tuáñra successful óiba bóli, honó hálotot thui kuli gorí félo. E tuáñrattún Rohingya koumor ziín néki odín fuain asé, ocóhai fuain, tuáñra nogoinníla, hotá nohoilá de, óine, gorifor fuain bóli hoói, façaiyar fuain bóli hoói, belomir fuain bóli hoói, ziínoré íñca goijjíla, íinor théngor mazé tuáñrar kual bazá foribó hámaka eddin ne eddin, age Allah baade Rosul. Arkanoré hátiyar dóri azad goríbo de fuain íine. Ítarar théngor mazé tuáñrar kual bazá foribó hámaka saiyó. Allah zodi basai raikké hoilé. Tuáñra eén tháijjó néki? Ekkana ekkana video mazé aissé na. Tuáñra ítarar loi noóddo matiba, matita. Yá zehón asé, toi ítarar uzu suk zailé zadde tuáñrattún. Ar noilé tuáñra índilla íñca goró, índilla fóhor goró. Tor báiye goijjó noní, Mistor Muhibulláre modot gorí faribó né fusár loi ebar. Hé, aññí hoóde abi zai manúic loi mati néki? Aññí éçe ai, íin loiyóre mati néki, refugee loi aññí mati néki? Eén hoiyé de insán noó né tuáñra? Tor báiye, tor tuiyó e báiyoré, e báiyeri. Eén ekkán thaim aiyé de, zodi foran, zodi tuáñrar foran zaibar agottú óile, tuáñrar kuallán sai sai óile, e gorifor fuainde lati maribó saiyó. Ziíne néki cína lagai diyóre jan mal kurbani gorér, íine tuáñrar kuallán sai sai lati óile maribó. Zan zaibar agottún. Yián mone rakíyo tuáñra. Tuáñra tháijjó néki? Mog Bormár fúañti tái faribá, Mog Bormáye successful óibo, eén tháijjó néki? Honó hálotot beçain. Allaye ekkán thaim diyé. Rohingya koumor dec yían azad goríbolla ekkán thaim diyé. Thaimor bútore nofaré. Thaim thu thaim Allaye otometik e jomat ibár loiyóre, ARSAr jomat loiyóre, e gorifor fuainde, e façaiyar fuainde, decoré guli gorí gorí azad goríbo. Larái gorí gorí azad goríbo. Sena fodán ókkol ín. Hotá buijjí faijjó né? Ekkán hotá mone rakíyo tuáñra, ziín néki siyasotdan kúolor, dhoóñr manúic kúolor, DG kúolor, gurúfor president kúolor, óine? Maiyafuaindor tolar president kúolor. Ine hodin, giya kúolor diya, tuáñra ekkán hotá mone rakíyo, tuáñrar ekkán ham uddá successful noóibo yó, óito yó nodibó Rohingya koume. Rohingya koumottú ziyán goli giyé goi, bout bosór foijjonto tuáñra hái felaiyó. Tuáñra zehón Rohingya koumor mora fothór thiañ zehón Mogore diyóre Arkanot gólai diyó, Rohingya koume fura biodata tuáñrar gín loi felaiyé, ót fai felaiyé tuáñrare. Toi yiánolla bóli Rohingya koumore ar tuáñra fonná foráileyó noóibo, ar Rohingya koumore tuáñra zodi sobok dileyó sobok ín noloibó. Loibó tuáñrar nan ziín néki asé, matá asé mogos nái, han asé náfang, suk asé añdá, gal asé buk, tuáñrar nan ziín néki asé, tuáñra ze fottú nerai 10 tikka ekkán dile, yíanoré dhoóñr bóli buzé, ei íne tuáñrar sobok, tuáñrar honó hotábattára ín fúnibo. Toi yíanolla bóli aññí tuáñra ziín néki baáre lidarcip ókkolor lidari gorór ar Ruáingga koumoré besór, tuáñra besaiyó bondó gorí félo, ar tuáñra síyasot homai félo. Tuáñrar YC folana dosana, tuáñrar DG miji, iín añáráttu nolager. Añáráttu lager dé maron moron, Mok Bormáttu hát atiyar harí lon, íinoré baijja baijja fúrai félon, homai félon. Añáráttu zedin néki añáráre azazir hókum goríbou Allaye, edin añáráttu dana duna hom hóros óban. Añáráttu íin homai féla foredde. Tor baf Thumon Ainga siyara surot hondila goríyoré eéne hotábattára hoiyé fúinnottó. Tóile tor baforé hoóis, yián hoóidis, tuáñra ekkán hoóidis. Tuáñra asté gorí Arkanottú ekká duré zoogói. Ar noóile tuáñra zudi honó kessú óile añárár forane bordac nuaibóu. Eén hoiyóre tuáñrar baf ókkolóre ekkán gorí hoóidiyó. Tuáñrar fecot tecot mazé dahá zar noní. Úde tuáñrar manúic ókkolóre hotá lekó de tuáñra. Ruáingga koumor hotá nolekó. Eé? Tuáñrare hone hoiyé gene elóm foribálla, tuáñrar maa bafe to foror ókkaiyóre fonná foijjé. Tóile tuáñrare foraiyé diyé óino, maincór hók loiyóre. Maincór dhahaiti gorí gorí, maincór gór sur gorí gorí, maincór hóláttu dán sur gorí goríyoré tuáñrare fonná foraiyé to, to tuáñrar akkol ó endilla suror akkol. Muúntu aái faro de e akkol no. Acá gorí de iín fúniyoré ehsas goríbi. Ehsas gorí baade koumor muúntu honó bidiyo loiyóre honó ekkán ek zorabor hotá do tuáñralla, tuáñrar modot íin nolaibóu añáráttu. Yián mone raikkó. Acá gorí de buzí faijjós. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de.